To kapusty robicie tu w Lwicku? A daj tam domówkę. Aj to jabłko? Áno. Tak, pritlač. Tak, poriadne. No. Jaj. Nevadí. Ešte urobíš, áno, urobíš, a určite. Tak už neblázni sa, neblázni sa. No, pokúsim to. Nechaj. Okej. Dobre. Nie mogę sobie Dobre, zlatý.
Našla jsem něco fialového. Jo? Aha. Tady. Tak, dobře. Teraz jsem ti ještě vodu. Dobře? Dobré je? Dobré? Ňam, ňam. Dobré je? Dobré je, láska? Ano? Daj piť. Paráda. Zlá čarodejnica.
Velký slívok je strachom z seba. Nemôže sa pohnúť. Veľký slívok už neštikútka. Konečne. No sé vás. Na latarku. No? Opa!